Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Witam Was w pierwszym odcinku po Hawajach. W pierwszym odcinku w Polsce po Hawajach. Ostatnio zobaczyłam świetny challenge u Nikki Tutorials, gdzie ktoś z jej widzów poprosił, żeby zrobiła swój makijaż w alfabetycznej kolejności, a nie tak jak to zwykle robi. Więc stwierdziłam, że bardzo fajnie będzie to odtworzyć, szczególnie, że ja będę miała inną kolejność niż robiła Nikki, dlatego że moje nazwy kosmetyków są po polsku, więc może się okazać, że to będzie zupełnie jakieś inne randomowe ułożenie. Oczywiście tak samo jak ona postaram się wykonać ten makijaż najlepiej jak potrafię. Więc to co zrobiłam, to zapisałam sobie na kartce po kolei wszystkie kroki, które normalnie wykonuję. Potem to pocięłam na drobne kawałeczki i na końcu ułożyłam w kolejności alfabetycznej. I uwaga do dzieła. I pierwsza w kolejności, uwierzcie lub nie, ale o dziwo, jest baza, którą normalnie też robię jako pierwszą, a po angielsku nazywa się to primer, więc jest gdzieś tam na końcu. Więc bardzo się cieszę, że baza jest na samym początku. I tutaj użyję nowości, którą przywiozłam prosto ze Stanów, z LA. Jest to baza Tatcha. Nazywa się wróciłam ze Stanów i nie mówić po angielsku. The Silk Canvas. Więc mam nadzieję, że mój canvas będzie silk. Wygląda to w ten sposób, jak widzicie, jeszcze jest nieużywana, świeżutka. I pachnie kwiatowo. Do tego jest taka szpatułka, którą powinno się zeskrobać ilość bazy, tak do zaznaczonej linii. Przypomina mi to bardzo, ja pana zjadam. Więc uwaga, zeskrobuję. O Boże. No nie wiem, trochę fail, a może nie mam pojęcia. W każdym razie jest do zaznaczonej linii. Okej, to potrafię robić. I teraz biorę to na palec. I było napisane, żeby to rozgrzać między palcami. Mam wrażenie, że tego trochę dużo jest. Nie wiem, źle to nabrałam, nie mam pojęcia, co ja robię. I nakładam. Ten zapach jest naprawdę mocny. Rzeczywiście robi taką jedwabistą, ale nie suchą powierzchnię. I podoba mi się to. A przy okazji nie wiem, czy widać, powiedzcie, czy widać, że się opaliłam? Pewnie twarz mam mniej opaloną, ale w każdym razie ręce i nogi możecie zresztą na moim Instagramie zobaczyć. W ogóle, słuchajcie, taki piękny Instagram mam po tych Hawajach, że aż musicie obczaić. A teraz po skończonej bazie czas na krok numer 2. I alfabetycznie krokiem numer 2 wychodzi, że są brwi, które zwykle robię jakoś mniej więcej w połowie makijażu, na pewno po podkładzie, korektorze, konturowaniu i tak dalej. Zauważyłam, że wszystko jest na K, więc pewnie będę to robić wszystko w jednym czasie. Więc przejdę do brwi. I użyję do tego nowości od Anastasia Beverly Hills i to jest Deep Brow Gel. I tutaj mam kolor Soft Brown. Jeszcze w ogóle nigdy tego nie używałam, więc to będzie mój pierwszy raz z wami teraz tutaj. Podobno ma bardzo fajne krycie i jest łatwe w użyciu, takie wiecie, szybkie, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Najpierw właśnie użyję tego żelu i w razie co poprawię sobie potem jakimś, nie wiem, jakąś pomadą czy czymś. Więc uwaga, w ogóle mam nadzieję, że to będzie dobry kolor dla mnie. Na pewno formuła jest bardziej sucha, niż bym się spodziewała. Okej, nie najgorzej, ale wychodzi taki bardzo naturalny look, wiecie, raczej nie da się tym żelem wyrysować brwi, chyba żeby się użyło jakiegoś takiego bardziej precyzyjnego pędzelka. Natomiast zrobię to samo na drugiej brwi. Nie jest najgorzej. Wydaje mi się, że nawet jak ktoś by właśnie nie chciał takiego super wyrysowanego looku, to takie brwi są jak najbardziej spoko. Jednak stwierdziłam, że trochę bardziej chciałabym sobie wyrysować, więc wezmę jeszcze zwykłą pomadę Anastazji w kolorze medium brown i pędzelek skośny. Potrzebuję sobie dodać trochę taką ostrzejszą linię od dołu. A przy okazji to nie wiem, czy widzieliście moje filmy z Hawajów na tym kanale. Jak właśnie na przykład robiłam taki test ekstremalny makijażu wodoodpornego, gdzie zrobiłam sobie taki full make-up i potem poszłam pracować w dżungli, pociłam się, padał deszcz, więc ogólnie był makijaż przetestowany na maksa. I potem jeszcze zrobiłam kolejny film, w którym robiłam makijaż tylko jedzeniem, które znalazłam właśnie na Hawajach i owocami z farmy, więc też było grubo. Lepiej. Teraz wezmę kolejny produkt do brwi, tym razem kredkę z Benefitu i wezmę ten jasny kolor Definer i sobie wyrysuję tutaj linię. Wydaje mi się, że to nie jest uznawane jako korektor, bo jest to część mojej brwiowej rutyny. Teraz to rozetrę innym pędzelkiem.
Czas przejść do kolejnego kroku, numer 3, którym są cienie do oczu. Tak, właśnie teraz. I dla niektórych to jest normalne, bo niektórzy robią cienie przed podkładem, ale ja zawsze najpierw robię podkład, więc to będzie dla mnie mega dziwne doświadczenie. I do oczu użyję kolejnej nowości, przynajmniej dla mnie, bo nie było mnie 3 miesiące w Polsce i użyję, uwaga, nowości od Anastazji, najnowszej palety o nazwie Riviera. Jakże francusko-wakacyjnie. Jest to paleta w zupełnie innym opakowaniu niż zwykle, to znaczy już nie jest taka pluszowa jak ostatnie palety, tylko ta jest z takiego materiału troszeczkę jak takie plażowe rzeczy, można powiedzieć. A kolory w środku są typowo wakacyjne, jest bardzo dużo takich dosyć mocno jarzeniowych odcieni, można powiedzieć nawet neonowych. I to idealnie się składa, bo mam neonowe paznokcie, neonowe spinki i teraz będę miała neonowy make-up. W ogóle zanim zacznę malować oczy, to muszę się wam do czegoś przyznać, bo przez te 3 miesiące, kiedy nie było mnie w Polsce, malowałam się tylko raz. Więc może się okazać, że to, co teraz zrobię, wyjdzie bardzo źle, ale od razu z góry was za to przepraszam. Do dzieła. Let's do this. Zacznę od puchatego pędzelka i koloru Monte Carlo. Właśnie, a co z bazą na oczy? Baza na oczy powinna być mniej więcej wtedy, kiedy baza do twarzy. Więc załóżmy, że zrobię to teraz, bo na pewno jest to przed cieniami, a do brwi nie ma znaczenia, więc to taki mój mały fail, za co bardzo was przepraszam, ale na szczęście zauważyłam go w miarę szybko. Więc szybko sobie tylko ogarnę bazę i używam tutaj Urban Decay Primer Potion w kolorze Eden albo Eden, nie mam pojęcia. Te nazwy zawsze mnie tak po prostu konfuzjują. Wracając do Monte Carlo, nałożę go sobie w załamaniu powieki. To jest dla mnie takie dziwne, malować oko i nie mieć pomalowanej twarzy, bo mam coś takiego, że kiedy maluję oko, a moja skóra nie jest, wiecie, idealna i w pięknym stanie, to mam wrażenie, że ten makijaż oka wygląda źle, nieważne co bym robiła. I to jest takie trochę, nie wiem, no, że nie podoba mi się makijaż oka przez to, co jest mega dziwne, bo niektórzy robią tak na co dzień, że po prostu zaczynają od oka, ale ja sobie nie wyobrażam tego. I teraz jestem naprawdę poza moją strefą komfortu. Zmienię pędzelek na bardziej płaski i rozprowadzę ten cień na dolnej powiece. Teraz jak nie mam korektora pod okiem, to wygląda jakby po prostu była chora tym różowym cieniem. Co się dzieje? Dobra, okej, ten krok mamy za sobą. Teraz wymienię pędzelek na bardziej precyzyjny i użyję cienia Can i nałożę go w załamaniu oka. Coś mam wrażenie, że te kolory tworzyła Norwina, bo ona właśnie lubi takie intensywne kolory, ale w tej palecie jest też parę, ze 3 są takie bardziej neutralne i to pewnie była Anastazja, która powiedziała Norwinie, że musi trochę przystopować. Teraz rozetrę to większym pędzelkiem. Teraz wezmę z powrotem trochę bazy na pędzelek i nałożę ją na dolnej powiece. I jeszcze poprawię na górnej powiece. I teraz na dolną powiekę nałożę cień Bahamas. Tak, właśnie ten. A na górną powiekę nałożę cień Mediterranean. Właśnie ten cień. Bardzo mi się podoba. I w wewnętrznym kąciku nałożę Seychelles. To jest jeszcze miejsce, do którego chciałabym kiedyś pojechać. Seychelles. Teraz nałożę na to jeszcze troszeczkę tego odcienia białego Sails, żeby trochę to rozjaśnić. I dodam jeszcze trochę tego białego pod brew. Ej, no nie jest najgorzej. Szczerze mówiąc, myślałam, że wyjdzie mi o wiele gorzej, a nawet mi się podoba, więc spoko. Mogę przejść do następnego kroku, którym jest, uwaga, konturowanie. Jeżeli robi się konturowanie przed podkładem, to zdecydowanie trzeba zrobić konturowanie na mokro i wydaje mi się, że ja je muszę zrobić dosyć ciemne, żeby potem jeszcze było widoczne. Chyba skuszę się na korektor NYXa Can't Stop, Won't Stop w kolorze Deep Cool i użyję tego jako konturowania. Zawsze chciałam robić te kropki jak na Instagramie, ale nie chce mi się. Dobra, najpierw zrobię tylko policzki i zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. I tak jak mówiłam, chcę to zrobić mocniej niż zwykle, żeby właśnie jeszcze było dużo widoczne po podkładzie. Więc wiem, jak to na razie wygląda, ok? Mam tego świadomość.
Okej, myślę, że to jest wystarczająco intensywny bronzer. Teraz jeszcze wykonturuję sobie żuchwę i drugą brodę. Więc tutaj zrobię sobie X-a, tej brody nie ma, tutaj sobie zrobię 3 kropki. I tutaj może trochę wzdłuż nosa, ale boję się to zrobić za mocno. To konturowanie jest teraz takie ciemne. Ale dobra, okej, przeżyję. I najbardziej przeraża mnie to, że potem już nie będę mogła tego poprawić, czyli muszę zrobić to wystarczająco mocno i wystarczająco, nie wiem, dobrze, żeby nie musieć tego poprawiać, bo i tak nie będę mogła, więc załóżmy, że to zadziała. I teraz kolejnym krokiem po konturowaniu jest korektor i w zasadzie mogę to trochę połączyć, dlatego że użyję korektor pod oczy jako konturowanie i też użyję korektor na jakieś niedoskonałości. Chociaż potem nakładam podkład, więc to chyba nie ma sensu. I użyję korektora chudy w kolorze Nougat. Najgorsze jest to, że nigdy nie nakładam korektora ani podkładu po cieniach do oczu, więc nawet nie wiem, jak powinnam to do końca rozprowadzać, jeżeli wiecie, co mam na myśli. Że boję się, że popsuję sobie oczy, jak gdyby nakładając korektor. Oby nie. Żeby podjechać wystarczająco wysoko, ale żeby nie popsuć makijażu. Dobra, nie jest najgorzej, mogło być o wiele gorzej. Teraz jeszcze nałożę sobie korektor na niedoskonałości. To jest taki mój main problem i mam nadzieję, że to się utrzyma. Albo po prostu użyję mega kryjącego podkładu i tyle. I nie będę się martwić. Okej. Done. I po korektorze w końcu czas na kreskę. Nie mogłam się doczekać, bo jednak oko bez czarnego wygląda źle. Jeszcze tylko tusz do rzęs i sztuczne rzęsy i będzie perfekcyjnie. I do kreski użyję eyelinera NYXa Epic Link Liner. Żeby teraz tylko nie zepsuć. W ogóle właśnie się zorientowałam, że nie miałam nigdy na oku połączenia Baby Blue z różem. I wygląda to całkiem spoko. Okej, jedno oko jest, teraz drugie. Załóżmy, że jest wystarczająco równo. Od razu się czuję lepiej. Kreskę odhaczam i teraz, uwaga, uwaga, czas na mgiełkę. Mgiełkę, którą zwykle robię przed bazą. W ogóle użyję mgiełki Hangover od Too Faced. No to przygotujmy skórę do makijażu. Okej. Plusem jest to, że pięknie pachnie kokosem i od razu mam lepszy humor. Hawaje. I w końcu, słuchajcie, czas na podkład. Tak, w ogóle teraz mam wrażenie, że go wcale już nie potrzebuję. Oprócz tego super mocnego konturowania, to jakoś tak mam wrażenie, że nie jest najgorzej. I może akurat wybiorę taki mniej kryjący, żeby właśnie zostało widoczne konturowanie. I mam wrażenie, że do tego zadania idealny podkład będzie od Benefitu, który się nazywa Hello Happy Soft Blur Foundation. Ja tutaj mam numer 3, bo dosyć mocno się opaliłam jednak na tych Hawajach. Wyleję sobie trochę tego podkładu na rękę. Rozprowadzę delikatnie, bo właśnie na szczęście nie potrzebuję już takiego dużego krycia, więc tylko dodam go sobie troszeczkę. I wezmę gąbeczkę. Troszeczkę na gąbeczkę, proszę Państwa. Postaram się nie spaprać. Delikatnie. Czoło. W ogóle jakie przeżycie. Stresuję się. Niestety z nosa większość konturowania mi zeszła, ale przynajmniej na policzkach się trzyma. No słuchajcie, wydaje mi się, że nie najgorzej. Poszło szybko i całkiem sprawnie, więc teraz czas na kolejny krok, którym jest pomadka. I pomyślałam, że dopasuję sobie pomadkę do moich paznokci i wezmę NYX Liquid Sweat w kolorze Foiled Again. Foiled Again. Cokolwiek by to nie znaczyło. To jest taki bardzo fajny letni odcień. Spójrzcie, jak pięknie pasuje do moich paznokci. Okej, teraz, kiedy pomadkę mamy z głowy, czas na puder. I użyję do tego pudru od Fenty Beauty. Wezmę do tego pędzelek, bo nie potrzebuję bardzo dużego matu, czy mocnego. Okej. Następnym krokiem jest rozświetlacz i jest to jeden z moich ulubionych momentów w całym makijażu. Chciałabym mieć taki delikatnie pomarańczowy glow, więc użyję rozświetlacza z Moja i to jest kolor Holo Glow. I nałożę go pędzelkiem od Anastazji. Oh yes.
Teraz, panie i panowie, czas złapać róż. I tutaj wybiorę jeden z moich ulubionych róży od Benefitu California. Wygląda w ten sposób i jest po prostu idealny na dzisiejszy makijaż. Mówię, mega dziwnie nakładać róż po rozświetlaczu, ale może to będzie nowy trend. Hej, kto wie. Staram się nie przykryć za bardzo tego rozświetlacza. No, że róż tak troszeczkę niżej. Jak on ładnie pachnie. Nawet nie wiedziałam, że tak pachnie. I z tego co widzę, zostały mi już tylko 3 kroki i następnym są sztuczne rzęsy. I dzisiaj użyję rzęs Lily Lashes Cannes. Pasują do tematu Riviera od Anastazji. Od razu lepiej. I po sztucznych rzęsach tuż do rzęs, czyli dokładnie tak jak powinno być. ST. I teraz został ostatni krok, czyli utrwalacz. Na szczęście te ostatnie kroki są dokładnie takie, jak powinny być, więc nie ma nic lepszego niż utrwalenie makijażu na sam koniec. Bo mogło się to na przykład nazywać aerospray utrwalający i wtedy byłby przypał. I do utrwalenia użyję kolejnej nowości, czyli Dewy Set od Anastazji Beverly Hills. I to jest taki utrwalacz, który daje jakieś świetliste wykończenie, więc uwaga, nienawidzę sprayi. Ten nie jest najgorszy i ładnie pachnie, ale jest takie mokre. Więc mogę to nazwać skończonym makijażem i nawet w kolejności alfabetycznej ten makijaż wygląda tak czy siak dobrze. Ja jestem z siebie dumna, ale wy napiszcie, co myślicie. Co myślicie o tym makijażu? Czy jest spoko? Co byście zrobili inaczej? Ja bardzo lubię to neonowe połączenie usta, paznokcie i niebieskie oko. W następną środę pojawi się haul z Hawajów i ze Stanów, więc jeżeli was ciekawi, co kupiłam na Hawajach, to koniecznie oglądajcie na kanale vlog, a oczywiście na tym kanale widzimy się w następny piątek, jak zwykle. Więc dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa! A jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTubie i oglądać go dalej, to koniecznie kliknijcie film po lewej albo po prawej, a jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie musicie nadrobić klikając tutaj na górze. Dziękuję.